Huriani Tuhan, nanolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus, tapasada barohata martanya mahita. Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mga ramoti akati-ati do pikramuna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan. Amen. Hata di Tuhan nasa ortuhita dia pala partikyanon. Dia ni mesen buku di si Lukas bidu sa pulusia. Memuka mesen na sada masuk 1:10 omahatan di Tuhan. Dungi di bongoti laos di bolus iba nama huta Jeriko. Jadi adong madisi sahala iduk ni akka si jalebeo na margor Sakeus. Namor ado ibana. Di pangidorohana nang idon na rupa ni Jesus. Alay nang tarabahesa siyala na toropi ay pardaging na met ibana. Gemerlojok ibana tujolo di panak mahau galagala sada. Angget di ida ibana ay idudalan si bulusod na. Dung saat tu si mamereng majes tu gidjang laos nin na mamado ibana. O Sakeus hatok mahomijur ay konsorang au tu jabum sadariot. Jadi hatok maibana mijur las rohana majako Jesus. Marnidai marumutungu manasida sude madok na sorang do ibana HP tu halap si berdosa. Gaberoma si Sakeus didok ma tu Tuhani. Olo Tuhan. Satowan yakka artaki mahuleo tu akka na pugos. Jela ia adong na wagati siopak lopik ma hupaula. Jedok jesma tu ibana. Dapota tua do pangisi ni jabosa darion. Ay pinopar ni si Abraham do nang ibana. Ay narodo anak ni Jolmai mangalui jala paluahon na mago ido pajahon na. Damang dainang nenolonga di bagasa Tuhatta Jesus Kristus totu na diigil ni Jolma di bagasan parngolon na ima asama mora. Molo na mora na diigil asa dapo sama. Molo Jolma asama dapo sang dong dapo sangap na diigil di bagasan ngoluna ima kebahagiaan manang las ni roha. Lamar lapatang puncak ni parngolun ni Jolma na daw di Portibio ima las ni roha. Mariswang do hamorao, mariswang do hagabio, mariswang do akka pangkat molo dang adong las ni roha. Di bagasan turpu jamita nasa tuhita dia pada partikyanon tung masetakas do di pasahat tuhita ganuk marsada-sada ditiki bongo Jesus tu huta Jeriko. Di huta Jeriko adong masahara na margos Sakeus. Si Sakeus imasan horong ni halak Yahudi na dipake pangom gomirong gabi si jalobeo. Ala na ulaw si Sakeus gabi si jalobeo do dietong akka halak Yahudi si boto surat. Si Sakeus si Jolma pardosa. Si Sakeus si pengkhianat. Si Sakeus si dangdongat. Dan si haposan. Jalan partoap ibana dia raja di bata. Amang inang nanolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan terpuk jami tahun tung masa takas do di patudo si Sakeus songo dia na pinarsita ni rohana na naing mamereng buhi ni Jesus. Pola ibana dijakit ibana sa dahaw galagala. Dung dijakit ibana haw galagalay dibereng ibana matuhan Jesus. Jelalas ditatak Jesus ma ibana. Dakolang ditatak Jesus. Alay diduk Jesus meneko bongok Jesus tu bags ni Sakeus. Molo halak Yahudi do akai maparisi didok nasida dang lain nasida mardongan do ima si Jalobeo. Dang lain nasida mardongan do ima si Sakeus. Ubahe nido na pola didok nasida marumutung nasida mamereng Jesus di siala bongok tu jabu ni si Sakeus.
Na ahado na di patudua si Zakheus dung pajupang ibana do Jesus jala dung Jesus bongok tu bagas. Pertemuan atau perjumpaan Zakheus bersama dengan Yesus membuat ada sebuah perubahan yang sangat mendalam di dalam kehidupannya. Zakheus tidak lagi hanya sebatas ingin tahu, ingin melihat bagaimana Yesus. Tetapi pertemuan itu membuat Zakheus menjadi berubah. Dia berubah oleh karena iman. Dia berubah karena dia menjadi percaya kepada Yesus. Bahkan perubahan itu dipatuduan ibana. Marhite-hite na dia tidak ikut ibana. Naikut urupa di ibana do akka na fokus. Naikut paula ko di ibana do akka arta naung di pasiat sa ibana. O patalilopi di do ibana. Nah, hataridaan ni haporsyawan na pinatuduhan ni si Zakheus membelas rohani Yesus. Gabi dia tidak ko Yesus do musenang dapat tua do pangisi di bagason sadario. Yang artinya ketika terjadi perubahan dalam diri Zakheus, Tuhan bersukacita. Tuhan senang. Tuhan maka tidak ko dapat tua pangisi di bagasi. Dapat tuana dada be asa mamora anani Zakheus no mamora. Dapat tuana dada be asa sangap. Mulai selaw na manginang di bagasan pangulo ni Jolma. Sasahalik daw ko dapat tua mula mamora iba. Sasahalik dapat tua mula gudak kepek. Sasahalik dapat tua mula ado akasya dongana. Tetapi Yesus dalam firman ini tidak lagi demikian. Tidak Yesus dapat tua ibana bagi sini bagasi. Bukan karena kekayaan lagi. Tetapi karena ada sebuah perubahan iman yang dilakukan oleh Zakheus di dalam kehidupannya. Maka orang yang mencibir dia, orang yang menganggap dia berdosa, orang yang menganggap dia yang paling hina. Tetapi ketika dia berjumpa dengan Tuhan, dia mau berubah. Dan Tuhan senang dengan akan. Dan Tuhan katakan, ay narodo anak di jelmay mengalului jala palo namaku. Perjumpaan Yesus dengan Zakheus. Na maguhyad doon si Zakheus na sunamanad di bata. Doon manad di bata. Huria nenolonga di bagas sa tuat Yesus Kristus. Obarto jahan na sa tuhita de pala partikyanon. Di pasa tuhita Yesus mengalului jala paluahon namaku. Nasonari amanginang taban majuruji-ruji di bagasan parmor. Jul mana songo dia do hita noy. Jul mana mago do hita. Namago do hapor syapta. Siad debata. Namago do hadiryotta. Ngapa jupak kita do debata. Nana perjulas sehali. Marhite-hite hatan ni Tuhanon. Nang dipahimot hita gan marsadasada. Saluhu jelman ng pajupang do Yesus ikonon ng perubahan. Nah, bagaimana dengan kita Bapak Ibu yang Tuhan kasih? Tiap hari mungkin kita mendengarkan firman Tuhan. Tiap minggu kita mendengarkan khotbah. Tapi apakah lewat khotbah-khotbah ada sebuah pertemuan, ada sebuah perjumpaan yang terjadi di dalam diri kita atau tidak? Nungadok kita pajupang do Tuhani di bagasan mulut temanang daw. Alemar hiti-hiti hatan ni Tuhanon. Mulut tadok ke diri tanong pajupang do di bata. Ikut anong maperubahan di bagasan mulut ta. Zakheus dia mau berubah. Nah kita memang inang nenulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dung dilului di bata kita dung lima pajupang di bata dot kita dung di palua di bata kita. Ikut adong mas sebuah perubahan di bagasan mulut ta. Perubahan na songon dia perubahan na pasangap per debata, perubahan na alok imam makahulong idongan, perubahan na makahulong ya kamuso, perubahan na makagyotong aka ulaon, hobar tulomo ni roa di debata, tapasining aka ngulunta, siya nakkaulaon na sunadika, ima parjo. Napaduahon, marhite-hite hatan ni Tuhanon, na hindi do tuita dan marsadasada. Dung pajupak kita do Jesus.
ikut adong do parbuni haporsyam ta. Jakeus dong pajut pangimana do Yesus batari daud ibana parbuni haporsyam na. Marhite-hite na mangurupi akan asing. Muluhita hadu parbuni haporsyam ta. Gudang do pita madok ku parbuni haporsyam siya doa. Gudang do pita madok ku parbuni haporsyam akapakan na tipo. Alay marhite-hite atan ni Tuhan on dapat. Parbuni haporsyam naikop patudolot na di bagas sa mulukta mologo hita mangurupi akan doa. Tadok kung mamang pandita dan tarupya do ako hamil ako mangurupi. Margugudo pihita. Budo pihita martangya. Budo pihita mangurupi kadongan. Unang tabaju rohana nga mangurupi manginangi. Jalatay mo mamanginang nang beses sa kius dino ko din mapardosa. Alay, di patari daud ibana parbu ni haporsya na manguripi kadongan. Nakita ko sa mga mangina. Tadoko kita jud mapartigol. Tadoko kita nunga di palua di bata di bagasan Yesus Kristus. Tapatari dahong maparbu ni haporsya pa. Yesus sudah mencari kita. Selama ini mungkin kita terhilang. Gudang do kita mago alin mengeluarkan harta portibio. Banyak kita terhilang oleh karena mencari keinginan dunia ini, kepuasan dunia ini. Banyak kita terhilang oleh karena mencari jabatan. Banyak kita terhilang oleh karena mencari supaya berketurunan. Banyak juga orang terhilang oleh karena mencari harta dunia ini. Alay di bagasa partikianon. Selalu najol manamagoi nunga pajupang bedu debata nunga dipalua debata pe. Kita yang terhilang ini oleh karena godaan dunia ini, maka kita sudah dicari oleh Tuhan. Kita sudah ditemukan oleh Tuhan. Karena kita sudah ditemukan oleh Tuhan, maka jangan lagi mau kita terhilang oleh karena dunia ini. Dunia ini hanya tempat kita sementara. Unang ala na mga lului akadadong ni Portigo. Gabi magun haporsyan. Naparpudis sa halya manginang marhite-hite hata di Tuhanon nang dipaingot tu hita marsada-sada. Songon hata ni Tuhan tu si Zakeus dapota tua do pangisin ni jabon sa dayo. Do pajupang Jesus do si Zakeus ditolhasod Yesus Kristus do na dapat tua ibana. Nakita pa mangin ko sa kanido. Iko dapat tua do hita terpasu-pasu di bagasa tukang. Dapat tuata dadabe iko mamora hita. Alay di doko kita selalu nagat marsada-sada. Gabe dapat tua di bagasa ngolutta. Molonunga sen nasa roha, sen nasa pikiran. Taulo Tuhan Yesus Kristus. Molonunga sen nasa roha, sen nasa gogota. Tapasanga ibana. Molonunga sen nasa roha do ima gogota. Tapuji-puji guarna. Aliniya manginang asa dapat tua hita di bagasan panglota. Kita harus mau bertemu dengan Tuhan. Kita harus mau berjumpa dengan Tuhan. Kita harus mempertunjukkan perjumpaan kita dengan Tuhan. Membuktikan bahwa kita ini sudah benar-benar anak-anak Tuhan yang dikasihi. Anak-anak Tuhan yang dipalua sen saruk nakahadosa. Ingot tamu na mamanginang. Si Zakeus di patudon ibana do parbuin haporsya. Diluli Tuhan do ibana jala pajuk pangibana do debata. Nakita pe. Nunga dilului Tuhan kita, nunga dihaulongi kita, nunga dihokop kita. Jala nunga pajuk pak kita do Tuhan. Tapatarida humay marhite-hite ulaon pasangapon debata. Amin martanya kita. Mau lihat mau sebaruhan namin Tuhan. Ale Tuhan diasidot dengan dibasam natotong nilehom tu bagasan mulu nami. Nunga taruli bihamele Tuhan marhite-hite hatam dia para partikeno. Pasu-pasu matutu kami asa buhay pauban roha do pikiran nami. Asa buhay han paturuhon parbuin ha portion nami. Tuak kadungan nami marhite-hite na ulhan mangurupi kadungan nami. Moliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamas-masuhita.